Sè angkara, lancèng sè angkara. Kaadhunèpon Bapa' Adnan Langkhendi Dâjâ. Lancèng sè angkara. Kaadhunèpon Bapa' Adnan Langkhendi Dâjâ. Ampon bâdâ è adhebbhân kantoran nyo'ona kabel kènèng gendhing. Para pamèlè rap sabbhâ ghiyâ. Ampon kaolatèn sampè' nomer 7. Ampon kaolatèn sampè' nomer 7. Sampè' sè anyama Tereng-kareng è Tonjong Orèng. Sampè' sè anyama Tereng-kareng è Tonjong Orèng. Sadhâjâ para pamiler, Bapak dan Ibu.